Ada truk kontainer teman-teman, gede banget, truk gandengan. Ini namanya truk gandengan teman-teman. Di sini jalannya lambat ya teman-teman, karena ada perlintasan rel kereta api ya. Wah, ini ada tangki teman-teman. Ada pengangkut gas atau BBM biasanya itu teman-teman. Tergandengannya mana tadi ya? Oh, nah itu dia. Di sini jalannya lambat teman-teman, karena ada rel kereta api dan rel kereta apinya itu menyerong. Biasanya sangat licin teman-teman, jadi jalannya pelan, nggak ada yang ngebut teman-teman. Apalagi sepeda motor ya, biasanya banyak yang terpeleset atau jatuh. Wah, itu warnanya hijau, ada truk tronton, biasanya muat batu atau bahan bangunan ya teman-teman. Gede banget truknya ya. Nah itu dia teman-teman, ada mobil tangki teman-teman. Ada mobil tangki pengangkut BBM dari Pertamina ya teman-teman. Tuh mobilnya gede banget teman-teman. Coba lihat, warnanya merah dan putih dominannya teman-teman, sesuai dengan bendera negara kita ya, merah putih, dari Pertamina ya teman-teman. Ada truk lagi warnanya hijau teman-teman. Di sini yang lewat mobilnya gede-gede ya teman-teman, mobil truk tronton, tangki, truk gandeng atau bis telolet ya teman-teman. Karena di sini jalur utama jalur selatan antar pulau. Wah, ini ada lagi yang baru teman-teman. Ini adalah truk tangki Pertamina teman-teman, tapi yang baru ini. Enggak seperti tadi itu. Ini yang baru. Masih mulus banget setnya teman-teman. Wow, keren. Wow, keren ya teman-teman. Wow, ada lagi tuh truk warna putih. Tapi kosongan ya teman-teman. Biasanya untuk ngangkut semen biasanya kayak gitu. Wow, keren. Nah, ini mobil bis angkutan untuk angkutan desa ya teman-teman. Ya, ini ada lagi mobil untuk pengangkut LPG teman-teman. Mobil pengangkut LPG, bentuknya hampir sama seperti BBM tadi ya, hanya ini berbentuk kapsul. Dan di belakangnya ada bis telolet Citra Dilancar. Ini bis antar provinsi ya teman-teman, atau antar kota ya. Di sini view-nya cukup lumayan bagus ya. Di kejauhan sana ada pegunungan yang estafet, itu pegunungannya ada dari rendah, bukit-bukitan, terus ada yang jauh sana itu gunung, tapi gunungnya tidak aktif ya teman-teman, itu hanya pegunungan biasa. Ini di daerah Banyumas ya teman-teman, di Purwokerto, tempatnya di Sampang Cilacap. Bukan Banyumas, sudah masuk Cilacap kayaknya di sini ya. Kalau Banyumas tuh di sebelah utara sana. Ini masuknya ke Cilacap, Kabupaten Cilacap, Sampang.
Nah itu dia, ada truk gandeng lagi teman-teman. Di sini adalah jalur utama, jalur menuju ke Surabaya, Jawa Timur. Ini adalah jalur utama di jalur selatan ya teman-teman, bukan Pantura ya, tapi selatan. Ini bukan yang dari Cirebon. Ini yang melalui Wangon, Cilacap, dan Sumpyuh, Gombong, Kebumen sampai ke Yogyakarta, terus ke Jawa Timur. Bukan dari arah Tegal atau dari jalur utara ya teman-teman, ini jalur selatan. Ada truk monster, truk Pertamina pengangkut BBM lagi. Ini asli loh teman-teman, bukan mainan ya. Keren. Di belakang sana ada truk oleng teman-teman, Trans Putri. Nah itu dia. Biasanya kalau malam tuh banyak lampu-lampunya ya, warna-warni merah, hijau, biru. Ada truk kontainer teman-teman, truk Fuso. Oke, yang belum subscribe ke channelnya Gani Rahmat Al Ghifari, tolong di subscribe dulu. Subscribe dulu ya teman-teman. View indah dengan background pegunungan, alam hijau. Tapi di sini cuacanya cukup panas sekarang. Biasanya kalau ada kereta melintas itu palang pintu kereta apinya menutup teman-teman, nanti jalanan di sini agak sedikit macet. Jadi kalau yang pintu membuka itu mobilnya tidak bisa berjalan dengan cepat teman-teman, karena relnya yang posisinya menyerong, jadi harus benar-benar hati-hati teman-teman.
Oke teman-teman, cukup sekian video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bagi Anda yang suka dengan video ini, tekan tombol like-nya dan share ke teman-teman kalian biar banyak yang tahu informasinya mobil-mobil besar yang lewat di jalur selatan ini ya teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.